Хастар, пуҫаруллӑ пурнӑҫа лайӑхрах тӑвас тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Шупашкарта республикӑри коммерциллӗ мар организацисен форумӗ иртрӗ. Унӑн ӗҫне республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хутшӑнчӗ. Халӑх пӗрлешӗвӗсен хастарӗсем виҫҫӗмӗш форума пӑр керменне пухӑнчӗҫ. Ҫакнашкал пысӑк йышпа вӗсем икӗ ҫул каялла тӗл пулнӑ. Ун чухнехи сӗнӳсене республикӑн аталану программине кӗртнӗ. Хальхинче сӳтсе явнӑ ыйтусем те пӗлтерӗшлӗ. Ыркӑмӑллӑх, социаллӑ пулӑшу, вырӑнти пӗрлешӳсен ӗҫӗ тата ытти те. Форума йӗркелекенӗ Чӑваш Республикин Обществӑлла палати. Ҫакӑнта пухӑннӑ ҫынсем вӗсем вӗт укҫа ӗҫлес тесе килмен, мӗнле ытларах тупӑш илес ӗҫлесе илес темеҫҫӗ. Вӗсем хӑйсен чӗри хушнипе, чунӗ хушнипе тӗрлӗ тӗслӗ ырӑ ӗҫсем туса тӗрлӗ тӗслӗ ҫемьесене пулӑшаҫҫӗ, ҫынсене пулӑшаҫҫӗ, кам нушана лекнӗ, кама чӑнахах та кирлӗ айккинчен пулӑшу, ваттине те, ҫамрӑккине те. Ҫавӑнпа та эп вӗсене тав сӑмахӗ каларӑм. Коммерциллӗ мар организацисен ӗҫне президент гранчӗн фончӗ пысӑк тӳпе хывать. Ун пулӑшӑвне тивӗҫнисемпе республика Пуҫлӑхӗ ҫавра сӗтел хушшинче тӗл пулчӗ. Кӑҫал конкурса пирӗн республикӑран 134 проект тӑратнӑ. Пӗрремӗш тапхӑрта вунӑ ӗҫ валли пӗтӗмӗшле 9 миллион ҫурӑ тенкӗ уйӑрнӑ. Иккӗмӗш тапхӑрта Чӑваш Ен хастарӗсем хатӗрленӗ 72 проект хутшӑнать. Ҫӗнтерӳҫӗсен ячӗсем ҫак эрнере паллӑ пулӗҫ. Сӑмах май, президент грантне илекенсен йышӗ ҫулран-ҫул ӳссе пырать. Ҫакӑ документсене тӗрӗс хатӗрлеме вӗренсе ҫитнипе те ҫыхӑннӑ. Коммерциллӗ мар организацисен пуҫарӑвӗсем ырӑ та пархатарлӑ. «Радуга» культурӑпа курав центрӗ, сӑмахран, республикӑн паллӑ ҫыннисемпе паллаштаракан «Лица Чувашии» проект ӗҫе кӗртнӗ. Курав стенчӗсене кашни муниципалитетри пӗр шкула парнеленӗ. Вӗренекенсем вара мухтавлӑ ентешӗсем пирки тӗпчев ӗҫӗсем те ҫырнӑ. Гранта Чӑваш наци конгресӗ те тивӗҫнӗ. Ун проектне ытти регионти чӑваш автономисем хапӑлласа йышӑннӑ. Питӗ пысӑк укҫа-тенкӗ панӑ Чӑваш наци конгресне. Ҫав укҫа-тенкӗпе усӑ курса пирӗн унта пилӗк мероприяти кӑна пулнӑ. Анчах та эпир ҫак мероприятине 15 мероприяти те ытла ҫитертӗмӗр. Тӗрлӗ регионсенче кӑҫал пӗрмӗш Акатуй турӑмӑр эпир Сургут хулинче турӑмӑр. Унта пирӗн чӑваш регионсем хушшинче чӑваш автономи уҫӑлчӗ. Ҫав хушӑрах Бурятинче те пирӗн автономи кӑҫал уҫӑлчӗ. Унсӑрӑн пуҫне Крымра пултӑмӑр, Мурманск хулинче, Санкт-Петербургра эпир ҫак форума уҫрӑмӑр ӗнтӗ. Паллах, пирӗн тӗп тӗллевӗ ҫак гранта выляс тесен, тӗп тӗллевӗ пирӗн Чӑваш наци конгресӗн президенчӗ Николай Федорович Угаслов калать, пирӗн халӑха пӗрлештересси. Веда шырав отрячӗн ертӳҫи Павел Просуков музей йӗркелеме вырӑн уйӑрма ыйтрӗ. Унта шырав экспедицисенче тупнӑ япаласене вырнаҫтарӗҫ. Раҫҫей ача-пӑча фончӗн республикӑри уйрӑмӗн ертӳҫи Юрий Кислов вара волейбол шкулӗ уҫма сӗнчӗ. Михаил Игнатьев форумра пӗлтернӗ шухӑшсене шута илме, вӗсене министерствӑсемпе ведомствӑсен ертӳҫисем патне ҫитерме шантарчӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Андрей Шоклев.